video kelang pen ning kangsam do pulote nang subscribe pidun tha lapen like nang pidun tha lapen nang share ta nang share pidun tha lapen me langno tame a video abang kelang pajut thui nang de ho kadokave atum an aphan ta. Lasi langno dak tame la abang keteng niri ho, light abang keteng niri sop ta ho kadokave atum an aphan ta. Hello guys, good morning. Adap keme kardom sop aphan ta pajirlo. Nonke tuition pen ako school dress pakuri pinlo ekebare kethur nang ko-an apar lo. 4 o'clock, 4 baji lote kethur nanglo. Anke hem akam cheklempo ajatpo, anke la-et te ako tiffin bonai pipo. Anke 6 baji lote tuition nangbar phitlo jo. Non abang kedam loklo, school along ledappo tuition. Adap prang mati di jo, emek ta kanghup haplo, ekdom kethur ketong nang hedi. Keng pela jirpo alongsi jo. Aklim alongsi chethap dunlo theke. La Teron pilo. Nonke tuition kepalut angselo. Tuition jut-et te, anke kome kecho lo, kome son kecho unpiklo lake. Ha? Ne ha nanglang? Nanglang dunlo. Nangtheklonglo jo. Maggi ta do, Maggi ta do di, rong dambom di, aphi hem di. Pi kam lo itum dai mi rong dam ke? Aphi hem. Ala pi kam lo? Self help group photo chini neng ko, lasi rong dambom do non. Video kecheng pen video sa nang dress lo, lata piri aketer lo. Ampon chabi ta do. Auto pensi dambom di lante. Ai. Para. Komon kethe sukri ho. Komon kove rong dai ho ini. Budi. Oh. Doggy. Tiger. Pulung lang. Wow, tomon kevang gitu. Mepik, puna do mepik. Do mepik. Wow, doggy. Ako kove rong mokha de di. Ulang lo. Oh, kove rong mokha ta. Chepateri de, chepateri. Oh, latum ke sogorot apoisa nangkehang renti lo. Sogorot. Alo, chetai thu ke kalang. Kove rong mokha ta kalang lo. Non abang ke room nangchele-etlo, adap prang ke school thondunlo, lapen ako school chuti-et pen ako rong damthulang, rong pen non abang ke room si dolo, Dokmoka room si do neli ke. Lasi pini a video ke la-an si kangtonlo, ako puthot chetongthulonang kadokave atum aphan ta. Lapen nanglitum neli video kelang pen ning kangsam do pulote like nangpidun tha, lapen nang subscribe pidun tha, lapen nang share ta nang share pidun tha, kanghon pen kangjinso pen kadokave arat atum an aphan ta. Lasi a video abang ke la-an si kangtonlo, puthot chetongthulonang de ho, tata.